Assalamualaikum, Pak. Ini pagi udah bangun pagi-pagi, udah pakai baju pangsi, pakai minyak wangi, udah rapi. Ini hari mau ada acara. Acara apa, Cangiran? Mau acara apa ini? Biasa. Oh, mau palang pintu. Iya. Iya, makasih nih yang udah sering nontonin videonya Om Mujab. Ya makasih aja dah pokoknya. Nggak bisa saya berkata apa-apa. Jangan lupa seduhin kopi rada kental. Yuk, rekamin aja. Terima kasih udah ngeklik video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Selamat menonton. Iya. Ini baru buka, baru bangun. Run, udah tegar belum, Run? Udah. Nih dia nih, nih ikon kita nih. Bang, sehat Bang. Alhamdulillah. Oh, ya, oh. Udah ganteng-ganteng banget. Masih udah hitam, udah, waduh, licin banget dah. Oh, nih iya. Gimana tadi ada kopi? Ada kopi pahit, ada kopi manis. Iya. Kalau Bang Iran minumnya? Pahit, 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 pahit. Kayak ada anuan, ada kayak tawon. Masya Allah. Jap, salim sama Bapak dong. Ini udah rapi-rapi banget, mau kemana guru? Ini mau ada acara ini. Di mana? Di Kampung Gagak. Kampung Gagak? Masya Allah, palang pintu kayaknya nih ya. Palang pintu. Wah. Yang disebut main palang pintu penjiwaannya terlalu dalam. Coba lihat siapa, lihat mukanya nih. Tuh kan. Wah, anak gua sampai bingung. Ini Om Aldi tuh. Sehat Aldi? Masya Allah, tuh orangnya ganteng aslinya mah. Masih jomblo loh. Iya. Assalamualaikum. Lagi di mana? Di Larangan. Ngapain? Biasa ini rumahnya. Lagi acara palang pintu. Masya Allah. Iya. Teras Betawi, Bang. Tuh, Teras Betawi. Iya. Kayak YouTubers di YouTubein nih. Iya, biarin. Pokoknya kalau kita mau palang pintu mah bisa kali ya disewa. Abang bisa disewa? Saya nggak bisa disewa, oh, malah ada yang marah. Oh, iya. Tapi kalau palang pintunya bisa diundang kali ya? Insya Allah. Masya Allah. Teras Betawi selalu oke. Buat dimanapun kita berada, Teras Betawi siap ready untuk palang pintu. Tuh, nah. Tuh, ya kan? Oke. Siap, makasih. Sedikit, ntar kalau mau ngeliat nanti ya. Siap. Oke. Nah, kan nongol lagi. Bang Maul sehat? Alhamdulillah sehat. Masya Allah. Kayak mirip Prima ya. Dulu bajunya beda sendiri. Iya. Yang lain baru pakai hitam. Paling nggak punya pangsi hitam. Beliin apa? Kang Iran, nggak punya pangsi hitam, beliin. Mapas. Hah? Mapas dia mah. Oh, lagi mapas. Mapas manusia petasan. Manusia petasan. Masih disarungin. Masih, wah, tuh. Masih disarungin. Jadi ini petasan dinyalain, dipegang. Enggak, saya tinggal. Oh, iya. Ditinggal. Lah kagak seru. Di bakal main, Pak. Oh, di bakal main. Nah, kalau mau tahu keseruannya, pokoknya tontonin sampai kelar. Nah, mantap. Bisa dipesen nggak? Bisa. Wah, bisa. Bisa. Nanti diterain. Pokoknya kalau di Facebook ada ya namanya? Ada. Bang Aan Benam. Benam, Bang Aan Benam. Benam. Bang Aan Benam. Oh, tuh. Kontaknya kemana? Kontaknya ke 0895 3297 09085. Oh, tuh. Nah, ini yang tadi ditunggu-tungguin mau disulut. Udah siap, Udah siap, Bang? Iya. Aduh, gue takut bang. Juragan gua lagi punya apa? Punya hajat. Bang, dia punya hajat di mari, Bang. Iya. Bang, sebelumnya ya ucapin, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Bang. Peserta rombongan besan baru pada sampai. Oh, rombongan besan baru pada sampai. Nah, iya. Orang demo kali. Nah, orang demo mah. Emang kalau ambil penggilasan cuci selampai, gue ulu-ulu segede tampak. Maksudnya, Bang? Emang rombongan besan baru sampai. Gue mau tanya, emang lu pada bawa apa? Jadi abang tanya ya, rombongan besan pada bawa apa? Ini kampung gua. Bang, kalau kue ulu-ulu segede tape, Bang, dingin-dingin cuci kaki. Maksudnya? Kalau abang tanya ya rombongan besan pada bawa apa, abang kagak lihat. Ayah lagi ngirim pengantin lelaki. Yang mana pengantin laki? Ini, Bang. Maksudnya, Bang. Kalau emang abang lagi ngiringin pengantin laki, pengantin perempuan yang bodoh gua udah siapin. Oh, jadi abang udah siapin. Nah, jadi gua udah bagaimana caranya, Bang? Bang, kalau makan sate jadi tusuk-tusuk, pepes pedal enak rasanya. Maksudnya, Bang? Kalau emang pengantin laki pada mau masuk, langkain dulu palang dadanya. Jadi ada palang dadanya di sini. Ada palang dadanya. Yang mana, Bang? Jangan sembarangan lo masuk ke kampung gua. Lu mulai palang dadanya. Kasih tahu. Jurus yang nomor kerja. 25 jurus. Ayo. Hei, Bang. Musik. Loh, kenapa? Ebang terus. Cari mata dapat jekrang, peta jalannya lurus, pasang mantol pada biar terang, orang ganteng ujang jurus. Iya. Musik. Nih, gua keluarin, gua sedikit punya jurus. Di sini karungan kagak laku. Wah, belok. Gua udah siapin, masih ada. Ada lagi, Bang. Yang gede lawan yang gede. Nah, ini karung nggak bener kayaknya. Bang, makan ketoprak dikecapin, Bang. Sono ngegertak, aneh ladenin. Rape muda banyak isinya. Rape tuh banyak ampasnya. Ente masih muda, jangan banyak bertingkai. Nih, mau cobain ilmu yang tua. Awas. Masih ada. Ayo gue mau lihat. Naik perahu lurus jalannya. Maksudnya? Bayang jago yang mati. Lu lihat di jurus pukulannya. Wah, udah merasa hebat. mantau. Bang, tumtum sialang-alang sialang panan kuda. Maksudnya? Mending ini hari abang pada pulang daripada abang saya bikin janda. Pulang. Bang ke Perigi lewat Pamulang, burung gagak bawa peniti. Kakanu. Ini hari lu yang pada pulang daripada lu di sini gua bikin malu. Laki saya udah kagak tahan. Kagak tahan mau mana? Lah pengen duduk di Oh, ya, pelaminan. bisa. Bang belarak sih, belarak dari bambu apus. Nih hari lu bergerak gua bikin mati, kagak bergerak gua bikin mampus. Bang jalan-jalan pinggir sawah ada lubang hidung saya pancingin. Maksudnya? Abang jangan coba-coba sama saya kalau kagak lubang hidung abang saya kencingin. Ayo. Bang jalan-jalan gua pinggir sawah gulung celana bang biar kagak nyipet. Maksudnya bang? Lu coba-coba ke lubang hidung gua, burung lu gua selepet. Lah orang kagak kena. Bang apa yang gua rujak nanas? Bawa kemari. Lu jangan bikin hati gua panas. Biarin aja bang Baik, saya. kalau begituan, pun rukem di pinggir kali, pasang bubuk pakai galak. Di sini ngajak berantem, di sini ngajak berkelahi. Yang rubuh tandanya kalah. Jadi abang ngajak berantem, Udah pasti. ngajak berkelahi. Lu gua mau lihat. Kita aduk, kita tonton rame-rame. Baik, kayak begitu, Bang. Mana lawan lu? Nah. Nah, kesurupan dah. Jagoan lu ngapa sih bang? Sambar. Hijau-hijau daun rambutan, nasi kering di kolong jembatan. Maksudnya? Di sini lu ngaku jagoan bukan? Gua pukul lu kalau setan. Hah! Emang lu lihat nih kepelan gua kayak kawat keras ya pura-pura. Maksudnya? Lu kalau ngomong jangan kuat-kuat, gua kirim lu ke akhirat. Iya. Bang! Bang! Jangan-jangan ke kampung satu, pepes pada enak rasanya. Maksud lu? Kalau mau lihat calon mantu, nih langkahin dulu palang dadanya. Palang dadanya. Ini model tipis. Ri. Dadanya nggak sembarangan, ayo. Bang ada gadis dari kutu emaknya duduk di atas bangku. Maksudnya? Dekatan palang pintu palang kereta. Ini hari gua becek jadi tahu. Hah? Lah, dia lari. Kepala pintu loh. Rasi buaya, kembang kelapa. Di Betawi bakal larang-larangan. Maksud lo? Biar kasih ilmu gua. Habis kali pukul. Utus lu udah berantakan. Hah? Bang Beko gulali Jawa lahar rodanya dua. Di sini lu boleh ngaku jago, di sini lu boleh ngaku jawara. Nih gelang maharnya aku tiga. Siapa yang jaga? Hah? Jaga lo. Jaga dan jagoan tengik di bawah. Supaya ini bocah selebek. Enak kaki gue sama marinya yuk. Ya itu kan yang belajar. Ini ada yang gue bikin mati. Lu buktiin. Ayo. Rambutnya copot rambutnya. Lah, mau kemana? Udah gue isi pakai. Maksudnya? Gua bapak gua lu. Gua berkelahi. Nah, gua jadi siapin lubang kuburan. Buset, ntar gua uruk sekalian lu. Uruk. Uruk. Emang kalau kembang kuncup jatuh berguguran anak kecil berlari-lari. Maksudnya? Biar kata lu udah nyampe lubang kuburan sejengkal tanah gua kagak bakalan. Lo, ada pindah lo. Di sawah berantem lama-lama. Golok lu kuari. Ubah warnanya. Tadi biru. Jaga jarak kok sawerannya. Jadi. Ini lagi disawer, lama-lamain berantemnya. Gua dikurang. Masuk itu. Bang, emang bener. Bang. Ayo lagi. Dulu, si Bari aja nih. Nih. Ya. Bang Maulana lagi berantem, jangan megang ini. Dulu guru lama-lama. Tenang. Tadi kumpulin ya. Ya, tuh. Emang bener masang pakong bikin orang sinting, tapi sayang bapak lu yang jadi bandarnya. Sebelum mongkong gulu banting nih, lu lawan dulu cucunya. Lawan tuh cucunya. Lawan. Nanti dulu ada syarat. Masih ada syaratnya, Bang. Kagak sembarangan kau. Syarat buat siapa nih, Bang? Berdua mempelai pengantin. Emang kalau beli kain satin, cari kain satin yang warna hitam, belah dua, simpan dalam peti. Maksudnya, Bang? Kalau udah jadi pengantin jangan suka pada berantem. Kalau bisa abang hidup semati. Akur. Bang, lo buat kokak buah belewa lontong urap banyak isinya. Maksudnya? Kalau di sini aye beserta rombongan besan banyak-banyak salam, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luas. Baik kalau begitu, Bang. Dandang bawahnya hitam, kue talam dikelapain. Rombongan besan silakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan aye ucapin. Alhamdulillah. Bang Harun, udah. Yang bikin rame, alhamdulillah, kelar. Tuh, Bang Ji, sehat? Alhamdulillah. Tadi kan udah ngeliat kan tuh? Lihat tuh. Iya, petasan udah, Bang Ji udah, Bang Pandi, Bang Maul, Masya Allah, Cangiran tadi kepotong lagi ituannya, pantunnya. Alhamdulillah, sawerannya. Wih, aduh, alhamdulillah. Itu kalau lama dikit saya tambah lagi tuh. Tuh. Iya benar. Ini gue udah siapin lagi. Alhamdulillah, udah kelar. Sukses. Alhamdulillah. Berarti habis ini acaranya kemana lagi habis ini kita? Acara besok ke Pondok Bahar. Pondok Bahar. Pondok Bahar Karangmulya. Masya Allah, alhamdulillah masih ada yang cinta sama budaya. Siap. Jangan lupa salam budaya. Siap. Terima kasih guru. Ayo Bu, sana kita mau ngopi sana. Iya. Pikiran. Iya, pusaka itu. Pusaka alam. Mudah-mudahan pandemi kelar, budaya tetap berjalan lagi. Kita doain bersama-sama. Amin, amin. Semoga pandemi ini kelar dan semua sehat semua, negara ini menjadi negara yang baldatun thayyibatul wal ghafur. Siap. Alhamdulillah. Mau ngapain? Oh iya. Mau ngapain? Oh, sama makan dulu, Pak ya. Kita mau madang. Mau madang. Makan Pak, habis main palang pintu. Honger bahasa Inggrisnya, honger. Oh, honger, hungry, hungry. Hungry. Masya Allah. Tuh, tuh. Iya, udah mau sama saya. Bang, mau kemana? Ini mau mindo. Mau mindo, iya. Mindo dulu, Bang ya. Iya, iya. Alhamdulillah udah kelar acaranya, gedebak-gedebuk. Waduh, Masya Allah, tadi antusias banget. Disawer, diapain aja. Makasih buat yang udah nonton, makasih yang buat like, makasih yang udah subscribe. Pokoknya jangan lupa tonton videonya, share sebanyak-banyaknya. Jangan lupa ngopi biar tegar matanya. Ya, salam budaya. Assalamualaikum. Kelar. Kelar ya? Selendang mayang. Selendang mayang. Ya, selendang sutra. Gue nyanyi pemayang. Masa Allah.